Awe nos sinta komo ATIA mes i komo ATIA mes nos tin sierto puntonan ku nos kier adres, entre otro ta e belastinghervorming ku ta na kaminda. Nos kier sa, nos tin pregunta riba dje, nos tin pregunta riba implementashon awor di e health tax ku ta bin ta kon awor asina. E detayenan dje nos kier papia riba dje, nos kier papia riba e presupuesto di 2014 i 2015 pa nos komo komersio por ta prepará pa loke ta bin na nos kaminda aki i pa nos por tin nos posishon na traha tambe. Anto, nos bai un tiki mas den detaye ku siman pasá, pero ta ku echt membresia di ATIA ta PDP i ku nos ta na kaso nos ta trese minister tambe. Nos ta agradesí ku el a hasi hopi lihé, mes ku el a hasi biaba, un reunion relativamente hopi lihé kuné tambe. Minister Bermudez ta hopi abierto, e ta hopi open pa nos preguntanan, e ta hopi transparente. Obviously, e ta relativamente kòrtiku riba stul, dus hopi kontesta nos no a haya konkreto, pero si nos a haya e impreshon ku e ta open pa nos papia kuné. Tin preguntanan ku ainda tin pa kontestá back na nos, mester get back. Pero mi tin konfiansa ku nos lo haya eseinan i ku nos lo por tin un bon working relationship kuné. Mas ku nos tin ku e minister anterior tambe. Toen ku nos tambe ta wak ku mas tantu ta e belastinghervorming ku ta wòrdu diskutí aki, tin un komishon trahando riba esei i nos ke wak kiko ta e puntonan òf kiko ainda nos por trese den dje, tin un aklarashon i mas splikashon di kiko ta e detayenan. So ainda tur kos ta global, ta tin varios presentashon último siman aki. Anto ainda no tin muchu kos konkreto, pero komo tal nos ke wak un direkshon ku gobièrnu ta bai, kiko ta kon ta bai afektá komersio i e komunidat en general. I esei ta loke nos a dediká gran parti di e reunion ariba dje, pa wak kon nos por ta partísipe den esaki. Dus komo tal el a bai bon. Un dia mas minister tin nos mester get back kuné, nos a akordá ku nos lo sinta back medio sèptèmber, un luna ya i nos lo wak, pero awor mi ta kere lo tin mas kontesta, lo tin mas informashon riba presupuesto 2014 i 2015 i ya nan nos por traha riba mas esei. E komishon pidi tambe lo bin back un vervolg, un tweede ronde tambe ta kere.